بسم الله الرحمن الرحيم. 430-нчу гьадис. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الصلوات الخمس, беш де намазны масаласы, كمثل نهر جار غمر على باب أحدكم. Беш де намазны масаласы бир оьзен йимик юрюйген кёп суву булан сизин эшигигизни алдындан. يغتسل منه, ювукъда, къара. Шондан кирине كل يوم خمس مرات, беш керен. Гьар гюн беш керен кирине. رواه مسلم. Нени англатды бу гьадис? Ай, гюнде беш керен киринсе, нас къаламы о адамны уьстюнде? Намаз шолай маъна табатын, гюнагьланы гиччилерин тайдыра, шо сув насны тайдырагъанда йимик чархдан. Бу ошатды намазны сув булан. Баян болсун учун намазны нечик уллу пайдасы бар. وعن ابن عباس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من رجل مسلم, гьеч бусурман адам ёкъдур, يموت, оьлеген, فيقوم على جنازته 40 رجلا, шону жаназасында 40 адам болса деп айта, намаз къылагъан. لا يشركون بالله شيئا, Аллагьгъа ортакъчы тутмайгъан. إلا شفعهم الله فيه, шолар бариси де шо адамгъа шапаатчылар болар деп айта къыямат гюн. Муна уллу даража, уллу насип. Гьали сагъа алимлер къылса, шайыхлар къылса жаназа, олар дагъы да уллу. Мундан англашылды муъмин адамлар бири-бирине шапаат этегени. Эгер озокъда о адам шапаатгъа тийишли буса. Олар шапаат этмекни маънасы недир? Ай, Аллагьу Таала шолардан гечер дей. Гьали бир адамгъа бирев ябушуп къалмагъар буса, тилевге бара чы 40 адам, я, например, 10 адам, 15 адам. Бир де башгъа тюгюл, 40 адам тилевге баргъанда йимик бола, шондан геч деп айтма Аллагьгъа. Кёп болгъанча кёп адам шо адамдан гечмекни тилеме баргъан Аллагьны алдына, Аллагьу Таала шонча адамны къайтарамы дагъы? Гёрдюнгмю? Бу да намазгъа байлавлу ери, муну шо ери, жаназа къылагъан саялы. Шу англатды, болгъанча жаназа намазда кёп адам болмакъ. Шу адамдан умут этип Аллагь гечер деп. Аллагь оьзюню рагьмусу булан. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا